azul, ṣbaḥ lxir fell-awen, bonjour, salam, anda tebɣum tilim. Bonne surprise, ass-akini di la cité n Kalitus, i tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, anda nwala iɛeggalen n tkebbanit neɣ n ccarika Epicodem, yettabaɛen taɣiwant n Tizi Wezzu, rzan-d ɣer la cour, donc la cité-akini, neɣ lḥara-akini, i d-yezgan rrif n ssuq, rrif n ssuq, le marché couvert n temdint n Tizi Wezzu, akken ad ssizedgen amkan-akini, la cour-akini, anda d-yuli leḥcic s waṭas, aṭas, aṭas, yeɛni, n tqerɛunin, d leḥwayeǧ nniḍen yettwaḍeggren deg umkan-akini. Donc, jemɛen-ten-id akkit di les sacs, les grands sacs-akini, bac ad ten-awin, ad ten-ḍeggren à la décharge, bien sûr. Tuɣal-d, yuɣal-d wudem lɛali i la cour-akini n tɣiwant, donc la cité n Kalitus, tɣiwant n Tizi Wezzu. D ayen yessefraḥen, lḥaqiqa yebda-tt yiwen, yebda leqdic akken yiwen uɛeggal, yiwen umezdaɣ n la cité-akini, c'est un jeune, yebda yessizdig yiwet lǧiha, sakin dɣa. Umbeɛd, atan terza-d l'Epicodem, donc, bac ad tkemmel leqdic. Lḥaqiqa tebda ṣṣbeḥ ɣef lǧuha n 10:30 déjà, nnefṣ ameqqran yettwaxdem. Aṭas les éléments i d-iruḥen s l'Epicodem, akka tettwalim dakini. Jemɛen-d akk lwesx-nni. C'est une bonne chose pour l'environnement, d ayen lɛali i twennaḍt di temdint n Tizi Wezzu. Muqlet kan acḥal n ṣṣak i d-ijemɛen, tidak-nni d tiqerɛunin akk d wayen yellan i tama-akini. Igerdan tteffɣen tturaren dakini, d lɛali imi ssazedgen akkagi. Akkagi tura, il ne risque pas les blessures. D acu kan, d lɛali amer ad seggmen diɣenni, srabes teɛna temsalt, les jeux-akini pour les enfants ixeṣren, amer d lebɣi ad d-rzun, ad ten-seggmen ula d wikini, voilà, bac igerdan ttruḥen ad ttmerriḥen cwiya i taggara n leqraya n tmeddit neɣ di lwikand, ad ttruḥun ad ttmerriḥen dihina. Voilà, donc, l'info utile du jour, n wass-akini n 5 furar 2025, bien sûr, ass-akini d ass n larebɛa. Ad wen-iniɣ ass amerbuḥ anda tebɣum tilim, ad ikser Rebbi les actions akka am tikini. Tanemmirt, ar tufat. Voilà. Info Express 24 sur 24 heures. Bien sûr. Abonnez-vous à Kabylie News Télévision. Partagez les vidéos-nneɣ diɣenni. D ayen ara ken-yesɛden, ara yesɛden lfayda-nwen di lfayda-nneɣ. Tanemmirt, ar tufat.